A dyma chi'r parti buddugol Clwb Pen y Bont, Sir Gaerfyrddin. Hyrddi Melin Llynnon y Môn. Safau'n llonydd ar ei llaen o dir, yn gain fel goleidi. Ei hwyau'n gellog yr oes dan heiwen beraf, a'r melynydd mwyn heb orfod poeni am ffôr set a godau'r to yn gryndod fri. Yn ofnadwyaeth ei afiaeth braf. Llonydd oedd Llynnon heddiw. Ond aros a wnau am gynheuaf o'r heilwen ar ei hwyliau. Aros, cyffro mal i ryd yn rawn. Aros, dwndwr meini ac olwynion wrth ei gwaith. Aros, tyndras yn hwyrus yr haf a'r siain. Ias y llafurio, peryglon yr ymdrech, gwefr y cyflawni terfynol. Yn sŵn yr hwyliau ar garlam gwyllt, drwy'r awyr chwerthinog chwil. Heddiw, disgwyl yn dawel awnau Llynnon am hyrddiadau diwrthro, fel rhai ynys lawd. I hawlio ei hwyliau a chwyrlio chyfaredd rhyddid yng ngwres yr hael. Ac ysgubo draw i'r fali, a chaelgeiliog, a tir mawr a chynheuad beras corwynt goleini. Ac ar ôl heddwch y llefaru